Ko Annette Sykes te kaitono mō te rōpū tōrangapū o Mana ki te rohe o Te Waiariki. Kei tō mātou tari ia i Rotorua, tēnā koe Annette. Oh, kia ora, kia ora. He pānga wāhau ki tērā kaupapa e pā ana ki a Matakana, engari kei a koe pea ētehi whakaaro? Oh, tino aroha atu au ki ngā wāhine mō tā rātou nei whawhai ki te kāwanatanga, ki te kaunihera a rohe. E whai whakaaro rātou i ngā tikanga o rātou mā i runga i taua tūmanako kei te tautoko, ā, ko, ko ko taku ngākau, ko, ā, whakatau te kōti, ā, i te rā nei, ko Wikitōria rātou i tā rātou nei paka tua, pakanga tuatahi, i runga i taua tūāhuatanga, ā, kei te mihi atu au ki a Donna me tana whānau, nā te mea kei te mōho au he tino uaua tēnei mahi. Ko tētahi atu kaupapa uaua pea o te wā ko te kaipuke Rina, koia tētahi o nā kaupapa nui rawa atu o te rohe. He aha ō whakaaro ki tērā aituā nui i tēnei wā tonu nei? Kei te aroha atu au ki ngā iwi o Te Moana-nui-a-Toi, ngā iwi katoa i reira. He hae pērā ai? Ko te raruraru, kāre te kāwanatanga i tae mai ki te āwhina i a rātou ā-pūtea, Ā, mahi mā, ā, nā kaiwhakahaere o te katoa o ngā hapū, ngā iwi ki te taha moana. Ko tēnei kaupapa hei mahue mai tētahi o ngā ture kino ki a tātou o Mana Te Whakarei o te Iwi Māori. Ko taua ture rā ko te Takutai Moana Ture i whāia ana e te Pāti Reipa i te tērā tau, ana i tautokohia te Pāti Māori me te Pāti Nāhinara i ngā tau ko pahu ake nei. Koinei te tino raruraru, mēnā kei te hiahia tātou katoa ki te whakatikatika i ngā mahi kōraruraru ki tātou te iwi Māori, ko tāku nei inoi ki te tātou katoa me whakakorengia i tēnei ture koretake, i tēnei ture raupatu. Whe whai whakaaro anō hei whakatū te kaupapa motuhake mō ngā iwi taha moana i runga i tā rātou nei whakapapa ki a Tangaroa me Hinemoana. Nō reira, koirā te kaupapa a tō rōpū, a Mana, he whakakore atu i tērā ture, ki te wikitōria koutou i tēnei pōti? Āe, koinei tētahi o ngā tino kaupapa e whai atu e tātou, i runga i te whakaaro, mēnā ko Te Tiriti o Waitangi te kaupapa motuhake mō tēnei whenua, ko tērā te, te, te kaupapa hei whakatū rongoa mō ngā mahi tūkino nei. Engari ko te raruraru i tēnei wā, kāre te nuinga e hiahia ana kia whakamanahia te Tiriti hei tuapapa mō te kāwanatanga. Koinei te hiahia a Mana, ā, koinei te tīmatanga me te whakamutunga, tā tātou nei Tiriti. Mēnā kei te hiahia te katoa kia whai whakaaro aroha ki ngā iwi taha moana, ā, ko te kaupapa e huri ana tātou ināianei, ko tērā, ko te Tiriti o Waitangi. Annette Sykes, kua pau te wā ki a tāu, engari e mihi atu ana mātou ki a koe me tō tū, arā mō te tūru o te waiariki. Ngā mihi nui ki a koe. Kia ora.